CPIM tatal kok pirwi tongmano chajakya wngwi tini Bharatiya Janata Party kaisa khadumung himbotok songchakha. Laithangjak budget odhibesono hapang phatar bojolni oja Jitendra Chaudhary no jatno tisai kok sao hwnwi silchamani montri Ratan Lal Nath no abo ereng se abono twi no selengma janogwi khadumung rally khaikha tai panda khlai laikha boni kachomni o. Manjakha Mohanpur ni Mondol President Ranjit Debbarma, Mandai Mondol President Abhijit Debbarma, GS Bipin Debbarma, Mongol Debbarma, Rebati Tripura, akosongrok. Tamni bagwi rally khlaijakna digi thangwi? Belai hambai. Tini chini Sodor Gramin Jela bai kaisa bikhub misil, chini Jonojati Morchani. Abo laithanai Bidhan Sabha o odhibesono chini, bishes khlai chini Bidhan Sabha ni birodhi dolni neta Jitendra Chaudhary, chini rajyoni krishi montri totha chini 2 nong Mohanpur Bidhan Sabha ni MLA Ratan Lal Nath Mahasoi ni upre je ekta issue tisamani no twiwi a jaga o tamo kok kaka, communist jat no twi kok satani o bo omono ekta jati ni saka o kok sao hwnwi je ekta mitha prochar khaimano twiwi tini bo chini kaisa bikhub misil. Karon chwng sai mano, bigoto dino bo Bamfront rok mo hai kheno rajyo o bibhinno sorjontro oro jati danga phanangwi oro khomota o tongnani bagwi borok chesta khaio, ebong omono twiwi chwng jara Jonojati Morcha rok chwng achugwi tongya. Chwng nai omono o rajyo o chwng jotono miliwi chwng samung tangnani bagwi chwng nai oro o jotono santi khe tongthung, kebo jate bibranto wngya nawi je kok sajak khe Bidhan Sabha o, a jaga je pobitro Bidhan Sabha kok sajak mano omo ekdom sotti kubui, abo sudu communist jatno simi twi kok satini tini Jitendra Chaudhary abono ekta jatni upre twi bo je issue karimani abono chwng belai khe selengo, obo hai kunu somoi a jaga kok sajakya. Obono twino chwng tini ei bikhub misil oro o chwng himlainani bagwi chwng jotono phailaijak. Norokni uansukmung le tamo tong? Chini uansukmung tamo tong? Oro o Bidhan Sabha ekta pobitro Bidhan Sabha o oro kunu somoi mo hai ekta issue kaimaya. Karon ang hai borok tei khoroksa borok bo kunu somoi Bidhan Sabha thangmaya. Je borok Bidhan Sabha o jonoprotinidhi wngwi thango, sabo thang, khoroksa MLA wngwi thangwi mano, aro kunu jat, oro part ni kunu kok kwrwi, kunu dhormo ni kok kwrwi, aro ekmatro kok sajaknai, aro o sudu jonoprotinidhi rok, a Bidhan Sabha o nini kwbangma jati tongmano, kwbangma dhormo borno tongmano, sudu o jaga sajaknai ekmatro rajyoni unnoyon ni twiwi chaya tongkhe aro kwbangma salaijaknai, aro kunu jat part ni kok sajaknani jaga ya hwnwi chwng uansugo. Abo jeta samani abo mitha. Tini o rally khe bojang simi bosok jora? Oro chwng rally khe chini Shiv Mondir ni simi kaisa Bonikochomni jora thanai. Abo chini tinta mondol, Simna, Bamutia tei Mohanpur. Tai kaisa rally phaijaknai yang bridge ni simi, yang Khoyarpur ni bridge ni simi phaijaknai, abo khe Mandai, Mojlispur tei Khoyarpur. Soita mondol twi chwng tini oro o bishes khe bikhub misil khainani thang. পবিত্র বিধানসভা যেভাবে রাজ্য সরকার তথা ভারতীয় জনতা পার্টির সরকার বদনাম khlaina bagwi CPM rok যেভাবে je communist jatni kok samani no, je jatni kok tisawi borok যেভাবে জনগণno মিথ্যা অপপ্রচার je shobdo sawi je CPM rok tamsa BJP rok jonojati rokno hamjakya. Chini rajyo montri sabhani boristho montri manoniyo Ratan Lal Nath mohodoy bo tamo sa somoyo communist ni jatni kok sao. Ar CPM rok moidano tamo saka ba borokni birodhi dolni MLA rok tamo sa je ekjon birodhi dolni netano bahai khe jatni kok tisai sa, borok o jinisno tamo saka mitha opoprochar rwinai, tei waisa bahai khe Tiprasa elaka o CPM no changa khaimano borokno ekta agenda toiri set khainai mani je communist ni jatni kok samani no CPM ni jatni kok poriborton khai rikhe borok. To aboni bagwi je soirachari CPM dol no jeta jebhabe agibo dirgho 25 bosor, aboni saibo 10 bosor, 35 bosor jebhabe chini borok no thwngnani bagwi jebhabe borok agenda set khlaio, bosor bosor phaikhe borok kichu na kichu agenda set khlainai. Borok tabuk agenda tamo chini je Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha jini netritwe o je budget, jonodorodi budget, je jonokalyanmukhi budget, o budget o borokni kaisa kono point kwrwi birodhi dol, mane birodhi khainani. Aboni bagwi borok tamo sakha, o budget ni sudu public ba jonogon sungkha hwnkhe chwng tamo bisai sanai, CPM dol rok tako. Hwnkhe tamo khlainai?